Бэрт былыр оҕолоро суох оҕонньордоох эмээхсин олорбуттара үһү. Арай биирдэ оҕонньор балыктыы барбыт, эмээхсин отоннуу тыаҕа тахсыбыт. Эмээхсин атаҕын сынньата олоруохча буолан истэҕинэ, оҕолор саҥалара «Ийэбит кэллэ, иэхэйикпитиин» дэһиспиттэр. Ону истэн эмээхсин ол-бу диэки көрө сатаан кэбиспит да, оҕолор биллибэтэхтэр. Күтүрөчтээх, кырдьан, Көтөр-сүүрэр саҥатын оҕоҕом сыырарын бэрдиттэн түҥнэри истэн эрэбин ээ, быһыыта. Өлөр-өһөр күммүтүгэр хайа оҕолоох буоламмыт, көмүс уҥуохпутун көтөҕүөй, алтан уҥуохпутун араҥастыай дии-дии эмээхсин устунан ытаан барда. Ол олорон иһиттэҕинэ, илэ-чахчы иккиһин «Ийэкээ, эрдий да, ытаама, Хата биһигини илдьэ бар, ийээ, истэҕин дуо?» дэспиттэригэр эмээхсин дьиктиргээн ойон турбут. Оҕолор саҥалара иһиллибит сирин диэки иккитэ үстэ атыллыырын кытта дьиктиргэтиэн иһин чөҥөчөк үрдүгэр ып-ыраас муохха икки кыһыл көмүс сымыыт үкчү киһи уурбутун курдук кэккэлэһэн сыталлар эбит. Эмээхсин сымыыттары ылан былаатыгар суулалталаан Үөрүүтүттэн икки атаҕа сири билбэт буолан, дьиэтин диэки түҥкэл-таҥхал түһэ турда. Оҕонньор эмээхсинэ тыаттан аймалҕан бөҕөнү түһэрэн иһэрин көрөн ыарыйдаҕа диэн куттаммыт. Хайа эмээхсиэн, ыарыйдыҥ дуу тугуй? дии тоһуйда. Эмээхсин өһүргэнэн «Айыы даҕаны, тугуҥ тылай? Көрбөккүн дуо? Бу икки кыһыл көмүс сымыыты дии-дии өргөйө турда. Киһи уурбута буолуо. Аны уоруйахтанар үлүгэригэр түһүөхпүт. Илдьэн тэптэри уура оҕус, оҕонньор өс саҕа буолла. Түөһэйбит оҕолоор, хата иһит, диэн эмээхсин туох буолбутун сиһилии кэпсээн биэрдэ. Уонна оҕонньорун диэки көрдө. Аны оҕонньоро үөрэн буолуо, ытаан, кэтэҕэ титирии, бытыга илигирии олорор эбит. Дьэ ити курдук мучумааннаһан, саҥа тэлгэх тэлгээн, саҥа сыттык сыттаан, саҥа суорҕанынан сабан, сымыыттарын кэтэҕэриин оронноругар сытыартаан баран, хаһан оҕо буолалларын кэтээн, ороннорун икки өттүгэр олорунан кэбистилэр. Олороллор, олороллор, хоноллор. Икки сууккатыгар бараллар. Сымыыттара уруккуларыттан кубулуйбаттар. Оҕонньордоох эмээхсин оҕо туһунан араас ыра санааҕа ылларан, күн сиригэр тугу гыныахтаахтарын таһыччы умнан кэбиспиттэр. Аһыыр да, утуйар да, илимниир да, бэл диэтэр, соҕотох ынахтара ыанньыйан ыҥырана сатаан баран маҥырыырын истибэккэ олороохтообуттар эбит. Үһүс сууккатыгар эрэллэрэ сүтэн, сүөм түһэн, харыс хаалан, хомойуу бөҕөнү хомойон, оҕонньор илимин көрө күөлүгэр киирдэ, эмээхсин утуйа чуулааныгар барда. Бу сырыыга хаһан дэҥнибэтэх эҥин эгэлгэ балыктар илимин хараҕын аайы тутан, санаата көтөҕүллэн дьиэтигэр киирдэ. Аанын аһан баран боруога тыллаан иһэн көрбүтэ, этиэхтэн эриэкэс, кэрэ дьүһүннээх, уоллаах кыыс оҕолор утарыта көрсөн олорон кычыгылатыһан ахан эрэллэр эбит. Уол үһэ, кыыс иккитэ бадахтаахтар. «Аҕай, иэхэйикпитин дэспитинэн сырсан куччарыһан кэлэн кууһа түһэллэр. Оҕонньор үөрүүтүгэр балыгын кэннин илгэн кээһээт, уоллаах кыыһы көтөҕүтэлээн ылан, уруй-айхал бөҕөнү түһэрэн, чуулаан ортотугар биирдэ баар буолбат дуо? Эмээхсин оҕонньорун туох алдьархайга түбэстэҕэй диэн уолуйан уһугунна. Оҕолору көрөөт, ыстанан кэллэ, уураталаан сыллаталаан ылла, кыыһын көтөҕөн аан хосторугар таҕыстылар. Аны аат булан аймаластылар. Оҕонньор уолун мохсоҕол курдук хорсун хоодуот буоллун диэн мохсоҕолкоон бэргэн буоллун диир. Эмээхсин кыыһын кыталыкка холоон кыталыкчаана буоллун диир. Остуоруйа түргэнник кэпсэнэр, олох уһуннук устар. Били оҕолор хонон турдах аайы улаатан, оруобуна 15 хонукторугар уол 18-а, кыыс 17-тэ буолар. Уоллара хардаҥ эһэни сабырҕаҕыттан харбаан, буур тайаҕа муоһуттан булгу сөрөөн түһэрэр сылбырҕа күүстээх, көстөр да дьүһүнүнэн киһи киэнэ килбиэннээҕэ буолар. Кыыстара кыталык кыыллыы кынтаҕар уҥуохтаах, харахтаах көрбөтөх, кулгаахтаах истибэтэх, кэрэ мөссүөннээх, үтүө майгыннаах оҕо буолар. Оҕонньордоох эмээхсин оҕолорун кытта кинилэртэн ордук дьоллоох суоҕунуу ый аҥаара олороллор. Арай уоллара бултаан астаан, биирдэ дьиэтигэр кэлбитэ, ийэлээх аҕата ытаһан иэһэ-туоһа хана олороллор эбит. Мохсоҕолкоон ыйыталаһан билбитэ, Кыталыкчаана куобайын күүтэн тэлгэһэтигэр тахсан күн уотугар сыламныы, суһуоҕун тараан олордоҕуна, эмискэ үлүгэр холорук түспүт да сөрөөн ылаат, тус хоту күдэннэтэ турбут. Кыыстарын часкыырын эрэ истэн хаалбыттар. Уол итини истээт, балтын ир суолун ирдээн, тор суолун тордоон, барардыы ох курдук оҥостор, сип курдук симэнэр. Оҕонньордоох эмээхсин өлбүтү кытта өлүмэ, бостуой бэйэҥ кытта өлөҥҥүн биһиги сордоохтору сорбутун санатуоҥ диэн иэһэн-тууһан көрдөһө сатыыллар да, уоллара эппитин кубулуппат киһи буолла. Биитэр балтыбын булан өргөс кылаан өрөгөйдөөн кэлиэм, биитэр өһүөннээҕим кыайан өлөн умсуом, өлбөтөхпүнэ сыл иһинэн эргиллиэм диир даҕаны тус хоту түһэ турар. Дьэ ити курдук Мохсоҕолкоон Бэргэн өөр да, өтөр да айаннаабытын өйдүөбэт, онон-манан уһулута ыстаммыт курдук таас хайалардаах, бүдүк-бадык дойдуга кэлэн чэй өрүнэн иһэр уонна бухатыыр киһи бухатыырдуу утуйан хаалар. Уһуктан кэлбитэ, буспут эт сытын билэн буолуо, бэдэр кыыл кэлэн суумкалаах эти сиэн бүтэрэн эрэр эбит. Уол ойон туран эккирэтэн ситэ баттаан ылан хоолдьугун эрийээри гыммытыгар, бэдэрэ киһилии саҥаран, ааттаһан көрдөһөн сыҥырҕайдаан барда. «Үтүө киһи, өлөрүмэ, мин даҕаны үтүөнү үтүөннэн төлүөм, тугунан толуйтараҕын» диэччи буолла. Итини истэн баран биһиги киһибит бэйэтин кыһалҕатын кэпсээтэ. Бэдэрэ үһэ элбэҕи эппэккэ эрэ «Миигин миин, тууйаскар уута ыл, наада буолуоҕа, биир сиргэ тириэрдиэм, онтон ылата бэйэтэ көстөн иһиэҕэ» диир. Уол миинэрин кытта холорук курдук түргэнник айаннаан, кумах куйаар дойдуга баар буола охсоллор. Бэдэрэ туран «Мантан антах барарым табыллыбат» диир да төттөрү сиэлэн сэксэйэ турар. Мохсоҕолкоон Бэргэн туох ханнык дойдуга тохтоотум диэн эргийэ хааман иһэн өлөөрө аппаҥныы сытар тойон кыылга кэтиллэ түһэр. Уол уһата барбакка тууйастаах уутуттан тойон кыыл айаҕар кутан биэрэр. Көтөрө тыын киллэрэн киһилии кэпсээн, сахалыы саҥаран барда. Хайа бэйэлээх күн санаалааҕа кэлэҥҥин, үрүҥ тыыммын өлөйдөөтүҥ буолла, үтүө оҥорбут дьоҥор, бу харыйа чыпчаалыгар кыһыл көмүс туораах сыстан турара буолуоҕа. Ол туораах биэс салаалаах моҕой биллибэккэ харабыллыыр. Билигин даҕаны эйигин биэс салаатынан биирдэ эрийэ түһүөҕэ. Эр бэрдэрэ буолларгын бу кыһыл көмүс оҕунан туорааҕы туһаайа тутаа тутан саайаар. Оччоҕо туораах бэйэтэ миэхэ түһэн кэлиэҕэ. Чэ кытаат, үрүҥ тыыммын өрүһүйдэргин эрэ мин даҕаны үтүөнү үтүөннэн төлүөҕүм диир. Мохсоҕолкоон бэргээн харыйаҕа хатаастан тахсар, туорааҕа көстөрүн аҕай кытта иккилиитэ, икки атаҕа эмискэ куҥ буола түһэр, тыына хааттаран барар, сырдык хараҥа иккэрдигэр туораах диэки туһаайаат оҕунан ытар. Туораах тойон кыылга түһэн кэлэр, оттон Мохсоҕолкоон бэргэни моҕой биэс инньэтинэн биирдэ тигэн өлөрөн кэбиһэр. Аллараа диэки ыһыктынан кэбиспитэ, сиргэ кэлэн тойон кыыл таһыгар тарас гына түһэр. Тойон туорааҕын иһигэр баар өлбөт мэҥэтин уутунан иһэн, оҕунуохтанан, урукку чөлүгэр түһэр. Үҥкүрүс күөһэлис гынаат, киһи гиэнэ килбиэннээҕэ буола түһэр, Мохсоҕолкоон Бэргэни эмиэ били өлбөт мэҥэтин уутунан эмтээбитигэр киһитэ туох да буола сылдьыбатаҕын курдук бэйэтэ бэйэтинэн олоро түһэр уонна тойон кыыл оннугар уолан эр бэрдэ олороруттан дьиктиргээн ыйыталаһар. Онуоха анарааҥҥыта үрүҥ тыыммын өлөйдөөтүҥ, бачча дойдуга мээнэҕэ кэлбэтэҕиҥ буолуо, кэлбит наадаҕын кэпсээ диир. Мохсоҕолкоон Бэргэн наадатын кэпсээбитигэр ол холорук буулаҕа диэн аан дойдуну абынан-хомуһунан алдьатан олорор мин Аан Алахчын диэн аҕастаах этим. Онтукпун уоран барбытын иһин ир суолун ирдээн тиийэн охсуһан кыайтаран, ити өлбөт мэҥэ уутунан тэнээри кэлэн баран, кыайан ылбакка өлөр киһи буоллаҕым диэн сыттахпына, эн кэлэн быыһаатыҥ. Билигин иккиэлэстэхпит, иккиэн даҕаны биир кыһалҕа хаалларбыт эбиппит. Билигин миигин тутуһуоххунан тутус, миинэн кэбис диэт, үҥкүрүс күөһэлэс гынаат, эмиэ тойон кыыл буола түһэр. Өр да, өтөр да көппүттэрэ биллибэт, мэҥэ халлааҥҥа уотунан уһуура турар уот байҕалга тиийэн кэлэллэр, тойон кыыл уолун ыга тутус диир, эмискэ өрө көтөн тахсаллар, Мохсоҕолкоон бэргэн соһуччута бэрдиттэн этэ тардан мүччү туттунна да, төбөтүн сиигинэн курулаан истэ. Дьэ бүттэҕим диэн санаа күлүм гынан ааһар. Ити ыккардыгар доҕоро Тойон Баатыр курулаан түһэн хабан ылар. Күннээх түүн айаннаан уот байҕалларын туорыыллар. Айан дьоно ньарайдахтара даҕаны аллараа түһэллэр, Тойон Баатырын көрүс күөһэлэс гынаат, киһи буола охсор, түүннээх күн айаннаннар, мэҥэ халлааҥҥа анньыллан турар турук таас хайаҕа тиийэн тула холоруктуу турар кыһыл көмүс дьиэҕэ кэтиллэ түһэллэр. Дьиэҕэ киирбиттэрэ, сиргэ тиийэр бытыктаах аар кырдьаҕас оҕонньор олорор эбит. Киирэллэрин кытта били кырдьаҕас айан дьоно ньарайдахтара диэн уолаттара араас амтаннаах аһынан аһаталыыр, утутан сынньаталыыр. Онтон өлбөт-сүппэт сүбэни сүбэлиир. Аны халлаанынан көттөххүтүнэ холорук буулаҕа аптаах илимигэр түбэһиэххит. Оттон сиринэн бардаххытына бу туруук таас хайаны дьөлө хаһан туораабыт киһи санаабыт санаатын ситиэхтээх. Холорук буулаҕа кыаттарыахтаах, оннук киһи өссө төрүү илик. Уол оҕойоно хатана биллэр үлэтэ буолуохтаах. Кыайыахпыт эрэ диэтэххитинэ үлэлээн көрүҥ. Оттон туоруур күннээх буоллаххытына, кини обургу тимир килиэ кириэппэһин аанын икки өттүгэр 12-лии төбөлөөх икки моҕойунан харабыллата сытара буолуоҕа. Олору кыайаҥҥыт ааһар күннээх буоллаххытына, отутус хоско 30 туос холбуйаттан саамай иһинээҕитигэр тиһэҕэр холорук буолаҕа тыын кута инньэ төбөтүгэр иҥэриллэн сылдьар. Ону уокка эрэ өһөрдөххө, кини тыына быстыахтаах, уот байҕал умуллан өһүөхтээх, оччоҕо эрэ орто дойдуга харах уута кууруохтаах, дьаҥ-дьаһах, өлүү-сүтүү суох буолуохтаах. Итини истээт, биһиги дьоммут туруук таас хайаны кыһыл илиилэринэн сүргэйбитинэн бараллар. Хаһаллар, хаһаллар, биир ый хаһаллар, оччо илистибэттэр. Иккис ыйдарыгар сэниэлэрэ эстэн көбүөхтэс буолаллар. Оруобуна үһүс ыйдара бүтүүтүгэр таҥныбыт таҥас баранар, илиилэрэ дьөлүтэ бааһыран, этэ баранан уҥуохтара эрэ чочоһон хаалаллар, сүһүөхтэригэр нэһиилэ уйуттар дьон күннэрэ харааран, күүстэрэ бүтэн, санаалара түһэн, өлөллөрүн эрэ күүтэн, сүүс сүүстэриттэн өйөнөн туран утуктаан бараллар. Ол туран ууларыгар аҥаарыйан, истиэнэҕэ өйөнө түспүттэрэ, баара-суоҕа хах эрэ саҕах ордон хаалбыта, кинилэр ыараханнарын уйбакка, дьөлө барар да, уҥуор баран куустуспутунан күөһэлэс гына түһэллэр. Үйэлэр тухары икки атахтааҕы баттаан үктээн олорбут, холорук буулаҕа уораҕайын хаххатыгар саһыарбыт хайаны кыайбыт үөрүүлэригэр биһиги дьоммут күүстэригэр күүс эбиллэр, иннилэригэр тимир килиэ кириэппэс турар эбит. Аан икки өттүгэр эриэн үөннэр чолоҥноһо көбүөхтэһэ сыталлар эбит. Ол аттыгар тобус толору уулаах икки үүт-үкчү буочукалар икки хомуос ыйанан тураллар. Биһиги дьоммут утаппыттара бэрт буолан, уһуну-киэҥи саныы барбакка буочукалаах уулартан иһэн киллэргэппитинэн бараллар. Мохсоҕолкоон мэргэн иһэрин кытта күүһүгэр күүс эбиллэр, чиччигинии түһэр, бааһа үүтэ тута оһон урукку чөлүгэр түһэр. Оттон Тойон Баатыр өлөн охтон түһэр. Мохсоҕолкоон Бэргэн доҕоро өлүү уутун испитин тута өйдүү биэрдэ да, били бэйэтэ испит уутуттан иһэрдэн эмтээн, киһитин тириэрэн, бааһын оһорон, уруккутунааҕар уонунан ордук киһи оҥорор. Эриэн үөннэригэр өлүү уутун кутан биэрэллэрин кытта, кинилэр даҕаны буоллаллар өлөн чиккэс гына түһэллэр. Кириэппэскэ сырсан киирэн, хостон хоһу ааһан-ааһан, отутус хосторугар улахан баҕайы туос холбуйа турарын аһа баттыыллар, холбуйаттан холбуйаны хостоон-хостоон, отутус холбуйаларын булууларыгар холорук буулаҕа билэн төннөн иһэр тыаһа-ууһа аан туман холоругунан доҕуһуолланар. Хара холорук ортотугар инньэни нэһиилэ булан төбөтүн уокка сиэтэ охсоллор да, тула тыал-куус мэлис гынар. Дьэ халлаан сырдаан, күн көрөн, күөрэгэй ыллаан, от-мас көҕөрөн, сибэкки ситэн барар. Холорук буулаҕа баттаан үктээн олорбут кулуччаҕар дьоно бу бэйэлээх күнү таһаарбыт кимнээхтэрин көрөөрү мусталлар. Биһиги дьоммут дьон быыһыттан бэйэлэрин наадалаах дьоннорун булан таба көрбөтүлэр, билээччи да көстүбэтэ, хостон хоһу кэрийэн кириэппэһи түө эрэ сүргэйэн кэбиһэллэр, ол икки ардыгар биир хоско хараҥа хоһу ааһыахча буолан истэхтэринэ ынчыктыыр саҥа иһилиннэ. Онно дьүһүн-бодо биллибэт буолбут эмээхсин өлөөрө аҕай көрдөргүү сытар эбит. Мээнэ ааһыахтаар икки кыраһыабай кыргыттары холорук буулаҕа ханна кистээбитин билэриҥ буолаарай дэспиттэригэр кини тыын ыла-ыла хардыргыы-хардыргыы кэпсии сытта. Мин даҕаны аҕыйах хонуктааҕыта эһигиттэн балыс көрүҥнээх кыыс оҕо кылааннаах этим. Аан Алахчын диэн ааттааҕым диирин кытта Тойон Баатыр аҕаһын көтөҕөн ылан өлбөт мэҥэ уутуттан иһэрдэн сууйан-тараан кэбиһэрин кытта уруккута уруккутунан буола түстэ да кириэппэ саннынааҕы умуһахха сирдээтэ. Онно биир хаар маҥан баттахтаах көҕөччү өлөн хаалбыт эмээхсини икки эрийэн үөн эмэн сообурҕатан ахан эрэллэр эбит. Аан Алахчын бука ити буолуо, эһиги наадыйар киһигит диэбитигэр, били эриэн үөннэри өлөр ууннан сабытыһан баран эмээхсини эмиэ көтөҕөн таһааран эмтииллэрин кытта кыталыкчаана куо бэйэтинэн буола түһэр. Холорук буулаҕын умсартаабыт хорсуттары уу тыллаах ураннаан эппэт уруйунан айхалынан көрсөллөр. Дьэргэстэй ыһыаҕа манна тэриллэр, Омоллоон олоҕо манна олохсуйар. Оҕонньордоох эмээхсин онтон ыла эрэй диэни билбэккэ, уоллаах кыыстарын оҕолорун оҕолоон, кинилэргэ остуоруйа кэпсээн, күн бүгүнүгэр диэри олороллор үһү.